Wala ito sa ayos. Ayan. Nag-antay ng trains. Train. Ayan na yung train. Napaka-init. Ay, lamig. Malamig na dito sa Japan ngayon. Tatrabaho na naman. Going to work. Shigoto. Parating na yung train. Ang hirap. Hirap mag-antay ng train. Nagaini. お願いいたします。 駅構内に危険物の持ち込みはおやめください。 また不審物を発見された場合はお手を触れずお近くの駅係員までご連絡くださいますようお願いいたします。本日も JR 久留米駅をご利用くださいましてありがとうございます。 4番乗り場15時25分発。区間快速福間行きは6両編成です。この列車は途中二日市まで各駅に停車し、二日市から博多まで快速運転となります。トゥガルタナカーソープル。 Dito sa Japan. Napakalamig. Kunti lang pala nag-antay. Yes. Winter time na kasi dito ngayon. Bawal kasi mag-vloggers dito. Kasi akala nila baliw ko. Tagal. Sana makauwi na ng Pilipinas. COVID pa kasi dito. Lugal. Wala ko sa RTV, wala ko sa mood eh. Nanay ako ngayon. Tagal ng train. 25 minutes. Oo na pa yung Araki. Malamig na kasi sa Japan. Ito pa yung lola, dalawa. Didit.
どうぞ。ここ、こちらの太郎kawawa na ang dalawang bulta. Mamodel muna tayo yan. Dalawang lola ko. Sana all. At ng mata ko. Yan, darating na yung train. JR 九州から列車の運休についてのお知らせです。11月16日